The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi December ni 17, kum 2021, Zirtawpni a ni a. Chanchinthar puongtu Baby Lalramsiem Sungte. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Muolhoia December ni 15 khan Chanchin Ṭha Meiser ropui taka lutpui a nih. Myanmar-in PLA ram hnuoi mi a pek dawkhai Manipur phur tlung an nih. Bairabi le Sairang inkar rel lampui siem inhmu a nih. India rama nuhmeihai pasal nei thei kum ding kum 18 inthoka kum 21-a suksang dinga thulut Cabinet-in a pawm. Group Captain Varun Singh-a ruongin Bhopal a tlung ta. IAF le Minister haiin inzana par ṭhi an inhlan. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Zani Ningani khan Ravakot Mahila nuhmei pawlhai chun umni khamin hma tieng peia an hmalak dan dinghai ngaituona an nei. Upa Zohmingthanga inthoka chanchin ei dong dan chun, Ravakot nuhmei pawlhai an chairperson HK Thangi ina an inkhawm a, hmangaina ruoi khawm an kil tlang. Member fe khawmhai hi 50 bawr an ni a, Pi Thangṭhatling a ta dinga ringum taka hmalak pei dan ding an ngaituo a nih. Thu tam tak an suktluk a, Upa Zohmingthang convener-in thu hrilin, tu chena an ngirhmun khawm a ṭha pei niin a hril a. Upa Zohmingthang chun Tipaimukh biel hin pa ei nei ta a, nu ei la nei naw zing a, tuta vel chu nu ei nei ngei theina dingin ṭhang ei lak nasa ding a nih tiin, nuhmei pawlhai chu ṭhang la nasa dingin a fiel a nih. December ni 14-a inthoka ni 17 chen aw dinga Parbung RPC Christian Ṭhalai Pawlin a huoihawt Winter Carnival chu a zan thumna ropui takin hmang nawk a nih. Hi zan hin Upa J. Lalsunglien, Vice Chairman Lungthulien Village Authority chu khuollien a nih. Upa J. Lalsunglien chun khuolliena vawi 10 a ṭhang takna a ni thu hrilin, a vawi 10-na le kohran hun buotsai a lo intuok kher leia a lawmna an sang thu hrilin lawmthu a hril a nih. Khuollien Upa J. Lalsunglien ṭawiawma fe motor khat sip zetin hun an va hmangpui leia program an sukphui suisa thu thulakna chun a hril a. Khuollien le a team-hai chunga Organizing Board chun lawmthu a hril a nih. Tlangval Elvis Rochuoi, Losenvon le Pi Lalneihlimhaia inthokin malzai ngaitlak a ni bawk a. Items khawm zani zan chena khan chi 16 um tain Winter Carnival hi la kei sei dingin mipuihaiin ngenna an siem niin thulakna chun a hril. Vawngzawla Muolhoia inthoka Chanchin Ṭha Meiser insit dinga fehai chu Vawngzawla Chanchin Ṭha Meiser an hang insit a, Muolhoi tieng an hung kir nawk huna mipuiin a ropui thei angin an lo hmu. Assam rama Hmarhai laia Gospel Chanchin Ṭha lutnain kum 100 hmel a hmuna Hmar Gospel Centenary Assam lawmna le inzawm hin Vawngzawla Chanchin Ṭha hung lutna Sartuinek Manipur-a December ni 7 khan Chanchin Ṭha Meiser hi an hang insit a. December ni 9 inthoka ni 10 khan Vawngzawl khawtlangin an khaw sunga Chanchin Ṭha lut kum 100-na hi ropui takin an lawm a. December ni 15 khan Ngaibantlang Presbytery Gospel Centenary Celebration Committee, GCCC chun Centenary lawmna hun ser a buotsai a. Hi le inzawm hin Muolhoia inthokin mi 303 fein Vawngzawla meiser an hang insit a. Muolhoi an hung lutpui huna hin meiser hi insit sawng peiin a sang chuongin an insit a. Hmar Gospel Centenary Assam ropui takin an lawm zui ta a nih. Gospel in Action Service, GIAS Ministry, Assam Regional Committee-in December ni 15 inthok khan siem thar nawkna Revival Crusade a buotsai a, ni 19 chen Revival Crusade hi an nei ding a nih. AG Biekin Hmarkhawlien-a Crusade an buotsaia hin Reverend Sakhawlien EAL EFCI chu speaker a ni a. Hun hawng zan Ningani zana inthok khan ama Reverend Sakhawlien thuhril ngaithlak ṭan a ni a, ni 18 zan chen thu a hril ding a nih. Zairawlpokpi Youth Club-in Zairawn Playground-a JYC Challenge Trophy Football Tournament 2022 a huoihawt ding. Rirung an siem dan chun entry fee cheng 2000 pek lut thei zing a ni ta a. Entry fee pek lutna hun hi kum thar January ni 22 chen an hawng a nih. Football hi January ni 24 inthok pet ṭan an ta. First round fixture January ni 23 khin an tarlang ding a nih. Lawmman pakhatna hin trophy le sumfai cheng 35,010 a ta. Lawmman pahnina trophy le sumfai cheng 15,000. Hienghai bakah mimal bika thaw ṭha fal, best player, best keeper le top scorer hai kuta chawimawina inhlan an ni ding. Karbi Anglong tlangram-hai leiin Assam-in za a za COVID-19 dangdawi kap dinga hma a lakna a sukharsa pha. Assam-in a state sunga COVID-19 dangdawi dose khatna 100% kap dinga hma a lak Karbi Anglong tlangram leilung le a sunga cheng tlangmi khaw ṭhenkhathai leiin harsatna lien tak tuokin dangdawi 100% kap dinga hma a lakna nasa takin a chawkbuoi. Dose khatna 100% kap dinga hmalakna fe meka district danghaiin 70% chuong zo tain Karbi Anglong district ruok chun district danghai hnung a hnawt thu chanchin lakna chun a tarlang. District mipui lungril hne dan ding ngaituoin Health Minister Keshab Mahanta zanriek meuin Karbi Anglong-a an zin a. A hmasa tak chun sakhaw ringna leiin mi tam takin dangdawi an inkap nuom naw a, tuhin harsatna thu tam takin hmalakna a vur ta. Internet le TV um nawna hmuna khawsahaiin dangdawi inkap a poimaw zie an hriet phak naw. State Health Department le ṭhangkhawmin dangdawi kaptuhai chun intin fangin hma an lak a, district danga inthok team danghai khawm Karbi Anglong-a fein hmalakna runpui an nei ding thu Karbi Anglong DC Dibakar Nath chun a hril a. Karbi Anglong district 70% vel ding tlangram a ni a, phairam tieng ruok chu COVID-19 dangdawi kap zo a ni tak thu DC Nath chun a hril lang sa bawk. Myanmar-in PLA ramhnuoi mi panga India kuta a pek dawk, Manipur phurtlung an nih. Manipur hel pawl People's Liberation Army, PLA mi le sa mi pangahai chu Myanmar-in India kuta pe dawkin Manipur phurtlung an ni ta. Hieng PLA ramhnuoi mihai hi India ram pu tienga inthok Indian Air Force, IAF vuongnain Bir Tikendrajit International Airport, Imphal phurtlung an ni thu zani Ningani khan police hai chun an hril. Ramhnuoi mi mi panga, Salam Somendro, Th Kalasana, Nongmaithem Narendra, Torem Rohen le Loitongbam Rajkumar hai hi nikum August thla khan Myanmar police han Chindwin vadung lai leilaka an man a nih. Operation Sunrise ti hming chawia India hmarsak ramhnuoi mihai man tuma Myanmar sipaihan dappui an thaw huna hieng PLA mi le sa pangahai hi man an ni thu chanchin lakna chun a tarlang. Thu indonna nei dingin ramhnuoi mihai hi Manipur Police kuta pek dawk an nih. Bairabi le Sairang inkar rel lam siemin hmaw ning a tih. Mizoram Bairabi le Sairang inkar rel lam siema um mek, tuta neka ṭun rang lema siemna sin thaw a ni ding thu Union Railway Minister Ashwini Vaishnaw chun rorelna inpui Parliament an hriettir. Mizoram MP C Lalrosangin indonna a siem chu dawnin, Minister chun kilometre 51 le metre 380-a sei Bairabi le Sairang inkar rel lam lien thar siemna project chu North East Frontier Railway, NFR in a fepui zing a, sum khawm cheng vaibelsie 6527 vel seng dinga riruong siem a ni thu hrilin, siem zo hun ding hril thei ni naw sien khawm an rang thei anga siem zo tum a nih. Cheng vaibelsie 6527 seng ding lai, cheng vaibelsie 4343 chu hmang ni tain, kum 2021-a inthoka 22 sung, cheng vaibelsie 1036 dang seng nawk dinga riruong siem a nih. Vaishnaw-in a hril pei dan chun, leilak lien 55 le leilak chin 87 siem ning a ta, hnuoi hmun 32-a ver ning a ta, a renga bel khawmin hnuoi ver hi kilometre 12 le metre 650 ning a tih. Aizawl-a inthok hla lo, Sairang le Bairabi lamlien hi kum 2015 khan siem ṭan niin, March 2023 khin zo hman dinga bituk siem a ni thu mawphurtuhai chun an hril. Nagaland CM Neiphiu Rio in online ILP module a hawng. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio chun, zani Ningani khan Chief Minister's Residential Complex Kohima-a online Inner Line Permit ILP module portal www.gov.in a hawng. Hawngna a nei huna Rio chun November 2019 khan Nagaland ram hmun nuoma put tieng mi inzin tourist hai ta dingin online hmangin ILP lo pek dawk ṭan a ni a. Tuta hawnga um ruok hi chu sumdawng mi, sinthaw, sakhaw ṭhuoitu le inchuk hai ta dinga online hmanga ILP hni theina ding a ni a. Mipui ta dinga sawrkar thil awlsam lema hmu le dawng a ni theina dinga lampui siem a ni thu a hril. UPSC CISF Recruitment 2021 le Indian Navy Sailor Form fill up hun lai a nih. Central Industrial Security Force, CISF-a Assistant Commandant AC post 19 lakna ding Union Public Service Commission, UPSC chun thusuok notification a siem. December ni 21, 2021 chen form hi fill up thei ning a tih. Inhnikna neihai chun thuchieng lem UPSC official website upsc.gov.in-a ngaiven thei an tih. Indian Navy khawmin sailor sin lakna ding form fill up thei a ni thu thusuok a siem. Form hi December ni 25, 2021 chen fill up thei ning a ta. Thu chieng lem official website joinindiannavy.gov.in-a ngaiven thei ning a tih. Nuhmeiin pasal a nei thei kum ding kum 18-a inthok kum 21 suksang dinga rawtna Union Cabinet-in a pawm. Nikum 2020 Independence Day nia Red Fort-a inthok Prime Minister Narendra Modi-in thupuong a lo siem ta angin, liem ta Nilaini khan Union Cabinet-in India rama nuhmeihan pasal an nei thei kum ding kum 18-a inthok kum 21-a suksang dinga rawtna um chu a lo pawmpui ta. Tu chena India rama dan ang taka pasalin nuhmei a nei thei kum chu kum 21 an tling hun niin, nuhmei ruok chu kum 18 an tling a ṭul. Rawtna hi sukpuitling a ni theina dingin, sawrkarin Prohibition of Child Marriage Act, Special Marriage Act le Hindu Marriage Act a siem ṭhat a ṭul ding. Hieng ang rawtna hi NITI Aayog sunga J.I. Jaitley inrawina hnuoia task force-in a recommend a ni a. Pediatrician V.K. Paul khawm task force member dinga lak lut a nih. Annihai khela Department of Health and Family Welfare Secretaries, Women and Child Development, Higher Education, School Education and Literacy Mission le Ministry of Justice and Law hai khawm task force-a lak lut sa an nih. June 2020 khan task force hi indin lo niin, hi kum vek December thlain report an pek hman. Task force-in a hril dan chun, nuhmeiin nau lutir a nei lai kum 21 bek a ni a ṭul ding. Nuhmei pasal nei inhnuk infak le dawn, insung khawsak, nuhmei ngirhmun, nau le khawtlang ta ding chen khawmin thil ṭha a ra suok thei thu task force chun a hril. August ni 15, 2020 Independence Day nia PM Modi-in mipui kuoma thu a hrilnaa chun, nuhmeihai fak ṭha fain, hrisel taka an um theina dingin a hun taka pasal an nei a ṭul ding. Rorelna inpui Parliament pahnihai zani chawhnung dar 2 chen sukchawl an nih. Tukum October ni 3 nia Lakhimpur Kheri hmuna kut sinthawtu nuorhai chunga tharum thawna tlungin ṭhenkhatin an hringna chen an chan le inzawmin Union Minister of State Home Ajay Mishra pei tlak dingin Congress ṭhuoitu Rahul Gandhi chun sawrkar a phut. Lok Sabha-a thu hrilin, Lakhimpur inthatna thu inpuia hril tlang dingin phalna a ngen a. Hi inthatna hin minister pa inrawlna a nei el khela, changkamin tum renga kut sinthawtuhai hringna lak a ni thu SIT report-in a tarlang chu changchawiin, tuolthattu minister pa chu a nina inthok ban le hrem dingin selkaltu tienghai chun sawrkar an phut. Rahul Gandhi-in thu a hril zo sawt naw te hnunga Lakhimpur inthatna lei bawkin selkaltu tienghan buoina an siem leiin, rorelna inpui Parliament rorel lai chawhnung dar 2 chen sukchawl a nih. Rajya Sabha khawm zani tuk rorel ṭan a nia inthok minute 9 hnungin selkaltu tienghan risi an siem leiin sukchawl nghal a nih. Sakhaw danga inlet phal lona dan en ṭhat, siem danglam dingin Karnataka Cabinet-a put lut ning a tih. En ṭhat, siem danglam le a ṭulhai inchun sa dingin Karnataka sawrkar chun sakhaw inlet phal lona dan vawisun Cabinet-a put lut a tih. Dan thar siema um hi a khirin, hi dan hnuoia thiem naw changhai chu bel phal ni nawng an tih. Dan thara hin thiem naw inchanghai chu a tlawm taka kum 3 bek lung in intang theina dan siem niin, naupang le hnam hnuoihnunghai tlemin sakhaw danga inlettirtuhai chu kum 10 chen lung in intang le sumfai cheng 50,000 chawi theina dan a um bawk. Nuhmei pasal innei nuom leia sakhaw inlet thu khawm dan siem thara hin inchun sa ve a ni a. Sakhaw inlet nuomtuhai chun an inlet ni ding thla 2 hmain Deputy Commissioner, DC kuoma inhriettirna makmawa pek hmasak ding. Scheduled Caste, SC-a inthok India rama sakhaw tlawm lem minority-a inlethai chu reservations ṭhangin sawrkara inthok hamṭhatna an dawnghai chen chan an ta. Amiruokchu an insawnna sakhuo le inzawma hamṭhatnahai ruok chu an dawng ve el thei. Thawluina hmanga sakhaw danga ṭhuoiluttuhai hremna dinga hi dan hi siem a ni thu State Home Minister Araga Jnanendra chun hrilin, sakhaw inlet nuomtuhai chun thla 2 hmain application Deputy Commissioner kuoma an pek lut ngai a ta. Chuong ang bawkin la luttu ding khawmin phalna a lak a ṭul ding thu State Home Minister chun a hril. Sakhaw inlet phal lona dan Anti-Conversion Bill hi hung tlung ding Thawṭannia inthok ṭan ding Karnataka Assembly rorel winter session-a state sawrkar chun put lut a tum. Group Captain Varun Singh ruong Bhopal-a tlung. IAF le Minister han ruong chunga inzana par ṭhi an inhlan. Zani Ningani khan Group Captain Varun Singh ruong Bhopal Airport-a tlung. December ni 8 nia CDS Bipin Rawat chuongna helicopter-in tuksiet a tuok ṭuma damsuok um sun Group Captain Varun Singh hi a hliemna tuor zo loin Nilaini khan Bengaluru Hospital hmuna a thi a nih. Shaurya Chakra chawimawina award dongtu ruong hi Indian Air Force hotuhai le Madhya Pradesh Minister han Bhopal Airport-a lo hmuokin inzana par ṭhi an inhlan. Madhya Pradesh Chief Minister Shivraj Singh Captain Singh a sunghai kuoma zangna dawmna sum vaibelsie khat pe dingin a puong a, inchukna institution hmun pakhat ama hminga inbuk ding le hrietzingna dingin a lim statue hmun poimaw lai inṭhut a ni ding thu khawm a puong sa bawk. Hi thua a sung le kuohai le an lan rawn tlang ding thu Chief Minister chun a hril. Singh hi Military Hospital Wellington Corner hmuna life support hmanga enkawl niin, damdawi in ṭha lema enkawl dingin vuongna in Command Hospital, Bengaluru panpui niin, hi damdawi ina a thi zui ta pei a nih. Helicopter tuksieta khan damsuok sien khawm Group Captain Varun Singh hi a pang meiin 45% vel a kang hman a nih. A ruong hi Bairaghat ruong rawna hmun Bairaghat Cremation Ground Bhopal-a vawisun chawhma dar 11 velin raw liem ning a tih. Vijay Diwas hmang huna Indira Gandhi hming sam rik a ni nawh. Rahul Gandhi le Priyanka-in BJP an tawng. Kum 1971 Bangladesh indonaa Pakistan sipai India sipaihai kuta an inpek surrender ni, December ni 16, 1971 chu India sipai ram ta dinga hringna hlu tak inhlantuhai hrietzingna Vijay Diwas nia hmang hlak a nih. Kha huna Prime Minister lo ni famta Indira Gandhi hming tukum Vijay Diwas hmang huna sam le lam rik a ni naw leiin Congress ṭhuoitu Rahul Gandhi le Priyanka Gandhi hai chun BJP demin an inthiem naw hle. Mipui hmaa Modi sawrkarin thudik puong lang a ṭi leiin ram ta dinga silai mu 32 zet kaptu ka hringna inhlan Indira Gandhi hming lam rik a ni naw thu Rahul Gandhi chun a hril. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei hung le ei ngaithlak thei hai an nih. Covid-19 laka inthoka ei him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la, sawrkar thu zawmin Covid damdawi lo la bawk. The Hmar Times.